pagka-aris ko, doon na si Teacher Maris, pagkatapos namin mag-mathematics, minus na naman ako ni Teacher Shai sa papel, wag daw pakitain. Tapos, yung pinaminus ako, kang naglaog si Teacher Maris, sabi namin, good morning, Teacher Maris. Tapos, sabi ni Teacher Maris, maupo na daw. Thank you po, sabi namin. Tapos, yung nagtataram na si Teacher Maris, hindi na nag-aingay kasi may minus. Tapos, nag-lunch time, tapos, nag-snack time na kami. Tapos, nagkain. Tapos, pagkatapos, iyon na